Waduh, nih abang ada apa nih, Bang? Pagi-pagi bawa rombongan segala. Abang nggak tahu kalau juragan ayah lagi ada acara. Bang, rumah gedongan di Cendana roti buaya dipakein dasi. Nih ayah kagak tahu deh abang dari mana mau kemana, masuk kampung ayah kudu permisi. Waduh, jadi abang punya nih tempat. Iya, Bang. Bang, sebelumnya maafin saya sama Bang Imung kalau kedatangannya kayak jadi anakin dari saudara-saudara. Sebelumnya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini Bang, kata Bang Imung dia bilang orang tua umpame keramat, kalau kita yang ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ini Bang Imung datang sama rombongannya dengan sekali hormat, mohon diterima dengan senang hati. Waduh. Jadi Bang Imung udah niat datang kemari. Masalah niat, Bang, Iya. dari beduk subuh ketemu beduk robek nih, Bang Imung udah niat datang kemari. Bang Imung. Dia bengong aja. Bang Imung, kalau ente makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang Bang Imung udah niat datang kemari nih. Jawara-jawara kayon pengen tahu apa hajatnya. Oh, abang kagak tahu Bang Imung udah ganteng gini mau ngapain kemari? Kayaknya dia mau nyervis TV di sini. Sembarangan banget. Bang Imung belum mau ngomong emang? Belum ngomong emang? Udah katanya. Ini siapa? Gak tahu. Bang, kata Bang Imung, kelape puan jatuh dipetik, dipetiknya jadi siang hari. Kalau bukan lantaran perempuan pok gadis yang paling cantik kagak bakalan nih Bang Imung nangis-nangis minta anterin kemari. Dari urusan gadis. Lantaran perempuan. Ini gadis-gadis yang mana nih? Gadis di sini banyak. Bapaknya namanya siapa? Waduh. Babe siapa ya? Munadi. Munadi, Munadi di sini ada tiga. Munadi tukang servis, satpam sama tukang mandi mayat. Yang mana? Masalahnya sekarang ayam aja masuk ke rumah tetangga aja 10 juta. Kalau lu salah alamat bisa 12 tahun di penjara mau. Emangnya di Pondok Labu sono kagak ada perawan yang cakep kayak Pok Gadis? Kenapa? Perawan yang cakep kayak Pok Gadis kagak ada di Pondok Labu. Bang, saya bukan ngomong sombong, Bang. Semalam 18 perempuan datang ke rumahnya Bang Imung. Oh, demen sama dia. Bikin KTP. Ya mau sama dia, mancing-mancing aja. Bang Imung, kagak salah ente ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah Bang Imung datang kemari tapi sayang di Pok Gadis sudah ada yang punya. Udah ada yang punya? Iya. Mana yang punya? Ini anak gue. Mukanya burung blekok. Bang, terusin. Terusin. Apa kita balik lagi kawin sama janda Pondok Labu? Bang, kata Bang Imung dia bilang yang dia cintai cuma satu-satunya, sampai mana tetap dia belain. Biar kata Pok Gadis di dalam udah yang punya. Nih, Bang Imung kagak ngerti itu mesti jadiin. Oh, tetap gue jadiin. Tetap, Bang. Masalah jadiin ntar dulu, Bang. Pok Gadis cuma bisa ngomong ikan betutu mati ditusuk dalam kuali dulu masaknya. Pok Gadis punya palang pintu nggak bakalan ingin Bang Imung masuk sebelum dia penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya? Jadi satpam aja ada syaratnya. Ada palang pintunya? Ada palang pintunya. Bang, jangan kata palang pintu, palang kretek nih Bang Imung gigitin. Kalau emang ada syarat yang mesti begitu satu persatu, coba Bang sebutin. Oh, jadi lu mau tahu syaratnya? Betul. Lain dulu, lain sekarang cara orang mungut mantu. Pasang kuping terang-terang nih. Jawara-jawara Pok Gadis yang hadapin satu persatu maju ker. Jangan suka main batu kerikil. Kalau nggak mau kena sambitan. Jangan lihat gua kecil. Kemarin guru ngaji gue cium tangan. Sakti guru ngaji lu sampai cium tangan. Guru ngaji gue aja adik gue. Ngajarin ngaji adik lu. Iya. Wait Bang, gue punya satu pantun lagi nih buat lu. Kasih tahu. Ada sawah ditanamin sawi, badan basah habis mencampur. Kagak sempurna ngaku orang Betawi, kagak bisa main pukul. Ya, dia bukan cuma aja bisa silat. Kenapa? Bukan sekolahnya ranking 1. Sekolahnya ranking 1. Dia pernah di soal matematika 10, alhamdulillah cuma salah satu. Yang 9 kagak diisi. Lampunya Masih lah. Matiin ntar malam. Jangan. Jadi syaratnya masih bisa berkelahi. Baik, Bang. Bang, kata Bang Imung juga pesan sama saya begini. Ikan bawal ada di kali, kalau abang jual terpaksa saya beli. Musuh, nih Bang Imung kagak pernah dia cari, tapi kalau udah di depan mata pantangan buat Bang Imung lari. Bintang sawan awan saya hitungin 1001. Berapa banyak abang di kayun punya jagoan? Nih jagoan Pondok Labu yang bakal ngadepin satu persatu. Maju. Wait, Bang, Bulan Roy jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Ayah malu sama arwahnya Bang Pitung. Anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Ini kulitnya, tar bijinya. Jangan. Biji mata lu soek. Mana jagoannya? Eh, jangan. Mana? Hei Bang, Hai. Izinin Bang Imung pengen masuk. Oh, jadi Bang Imong mau masuk? Tetap dia mau masuk. Eh, lu langkain lu mayat gue. Kalau lu minta dilangkain. Iya. Lu tidur ntar gue langkain. Eh, bilangin sama Bang Imung. Apa? Yang demen sama pengantin di dalam bukan dia doang. Apa emang? Gue juga demen. Apa lu? Kurang ajar banget lu, Mas. Bang, Hah? Bang Imung bilang dia datang tolong disambut. Eh jangan sekali-kali dia datang ditantang. Sebab Bang Imung kalau udah kena ribut, nih satu kampung dia dupak jatuh celentang. Bang, lu datang siapa yang undang? Eh, lu pulang siapa yang jemput? Lu pilih mati gue tendang, kepala lu gue aja nyangkut. Bang jangan takut ame serdadu karena senjatanya cuma belati. Nyari dua jago pengen diadu, kita lihat siapa yang bakal mati. Jurus apaan itu? Kincir angin. Gua agak ngajarin bro padahal. Lu ada-ada aja lu. Bang, terusin nggak? Tambahin ya. Biasanya ada yang nyawer. Oh, keluarin duit. Gatel. Ah, bacok, mati masih mikirin. Udah, kasihan. Apa? Anak yatim. Alhamdulillah. Ceplosan. Ceplosan. Maksudnya namanya yatim. Oh namanya yatim. Namanya yatim. Enggak, kalau dia yatim gue juga. Oh, lu jagoannya. Udah pasti jatuh, dia udah jatuh. Bang. Lawan. Mana? Lu takut? Ya beli. Dari situ. Yang lu punya rumah. Lawan. Bang. Apaan nih? Lumayan gocap mah. Dapat duit. Lalu. Enak lu mah. Enak apaan? Hah? Enak apaan? Itu dapat gocap? Gua sampai Sariaman. Sariawan. Izinin nggak bang saya masuk? Masuk mana? Ya sono ke dalam dong. Tujuan dia kemarin mau ngapain gua tanya? Gak tahu gua belum nanya. Tanya dong. Abang namanya siapa? Bang Imung. Nama saya Ricky Harun bang. Ricky Harun butek begitu. Dijemur, dijemur. Abang mau ngapain kemari? Menghalalkan gadis Rahmawati. Mau menghalalkan gadis Ramawati. Iya. Menghalalkan? Maksudnya menghalalkan bagaimana? Menikah. Bego. Bego, bego, tinju lu gede-gede pantai. Pakai nampar gua. Itu mau ngalalin bagaimana? Jadi mau ngalalin? Ya. Ngalalin siapa? Po gadis apa tadi? Rahmawati. Ramawati. Rahmawati. Ya. Binnya bin siapa? Iya bang, repot. Bin Munadi. Bin Munadi, nanyangkongnya gue gamparin lo. Bener aja enak juragan gua. Lu kasih tahu sama juragan lu. Kenapa? Ya, Yang namanya Jakarta, Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Kagak salah. Gua kalau ngadepin lu kagak lari ntar usus lu gua kerja berantakan mau. Aduh, mana gua bisa operasi sesar. Dua, nggak apa-apa jadi dua. Bang, terakhir kali nih golok saya golok tajam. Paginya di asas, siangnya di gerinda. Jangan abang bilang saya kebangetan kejam. Entar bini abang pulang jadi janda. Saya yang ngawinin. Bini gua kan adek lu PA. Lu bagaimana sih? Lu ipar-iparan sebenarnya. Lu yang ngajarin gua pantun. Jadi kan lu kemarin sama gua boncengan, pantek. Ini dia aja ya. Bang bismillah awalan kata alhamdulillah puji dan syukur. Maksud abang? Nih hari jangan banyak cerita, kita tentuin aja siapa yang bakal Jadi abang ngajakin berkelahi. Pasti. Bang, terakhir kali dari abang saya, bang, tolong beliin dia peci hitam. Gua dipakai ke pesta hajatan. Abang saya benci yang namanya berantem. Mending kita jalin tali persahabatan. Maksud lu ngajakin damai? Damai. Dari tadi aja gua nggak pakai gampar-gamparin. Saya mah di sini cuman gerawakan doang sih. Jadi damai aja nih. Damai, alhamdulillah masuk. Buset. Lalu bohongin gua. Jangan kata lu. Lalu lari ke sini lu. Wah, pantesan lu lama. Pegangin. Itu Repi. Oh, keluarin jurus. Hei, bisa banget lu. Kembang dari mana? Lah kan gua pesulap. Tadi perasaan dari rumah kagak bawa kembang lu. Ada kali aja. Abang gua udah dapet tawar di sini, masa gua kagak? Lu inget tek bini lu 3 di rumah. Lu jangan bongkar rahasia. Yang ngasih gorengan, yang ngasih buset. Apa lu? Oh, ah. Wes. Apaan? Pelan-pelan, sebatu lu pantai gede-gede. Udah, aduh, aduh. Pakai ah. Bapak, palang pintu sekarang ada BPJS-nya. Kentut. Bah, batu taruh dulu ah. Buset, kagak ngomong-ngomong lu. Mayan. Jadi lu pakai batu cuma bakal geplak gua doang. Lah, mayan. Batu apa biji salah? Buset. Ay, gue leher gua. Weh, weh. Lu berisik banget lu. Dia berisik. Bukan, kalau mau nabuin gua ganti lagunya goyang dombre. Jalan dikit dah. Weh. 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 Aduh. Ayo, weh, weh. Weh, weh. Ah. Ah. Diam. Sensitif banget jadi jagoan. Iya, gua kan galak dibayar. Kalau nggak dibayar nggak galak. Lu nusuknya pelan-pelan, Pantek. Kagak, gua nafsu. Bukan yang apa, gua belum tidur, Pantek. Sama. Ntar kalau ketusuk lu bahaya. Ntar lu mau bayaran bakal gua doang. Enggak apa-apa. PA lu. Ayo. Ada, awas, eh. Ngapain, ngapain? Abang saya udah keringetan. Ayo lawan. Ngapa minggir? Sini lu. Bang, golok saya udah diambil. Abang masih mau tetap masuk? Masih mau lanjut? Ayo. Lah, abang mah enak dapat perawan, saya bungsut bang. Lu ngapa latah begitu, Pantek? Abang ipar lu. Kagak ada. Refleks wajar, Puy. Tapi kan gua nggak kenain, lu ngapa lu kenain mulu, Pantek? Kaget. Loncat lagi. Bener-bener. Eh, tajam. Awas tuh banyak bocah. Ya, tuh. Ketawa. Bagus nggak kena. Pas. Udah. Aduh. Terus, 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 terus. Bener-bener lu. Wah, Bang, hari ini kena tamparan, kena tambang saya juga kena diambilin, Bang. Eh, ada lagi bang kagak? Ngapain, Bang, lu? Capek. Sama gua sih capek, ya. Minggir sana. Terusin. Gimana bang? Jagoan abang udah pada kalah. Ini Bang Imung udah boleh masuk apa belum? Masalah masuk tadi dulu bang. Katanya abang beli kurma anak kecil makan gula jawa. Kalau tadi syarat pertama, sekarang kamu minta syarat yang kedua. Lo banyak amat syaratnya. Oh, mama kok gadis banyak syarat. Apalagi tuh bang syaratnya? Syaratnya, Iya. syaratnya mau tahu. Bang, orang hidup pasti diuji, amal ibadah kudu dibanyakin. Bertahun-tahun anak kampung ayah belajar ngaji lagu si ente. Oh. Jadi syarat yang kedua mesti bisa ngaji. Masih bisa ngaji. Bang, saya bukan masalah ngomong sombong nih bang. Kemarin 7 hari 7 malam nih, Bang Imung agak keluar-keluar dari masjid. Oh, dia ngaji. Terkunci. Ya ngaji. Bang, kata Bang Imung kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau emang abang nih hari juga minta lagu si Kes, nih hari juga saya tarikin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wajid wa anim wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zayyin Abil Qasim Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. جده الشرف يا رب، جده الشرف يا رب، جده الشرف يا رب العالمين. Terharu, terharu. Kenapa bang? Kenapa bang? Kaki gua diinjak sakit banget. Macem-macem, macem-macem. Ini bang. Silat buat simbol keberanian, jago-jago abang udah pada kalah. Ngaji buat bekal dunia akhirat, abang udah denger sendiri tadi suaranya. Apa Bang Imung sama orang tuanya merembuan udah boleh masuk? Waduh, kagak sia-sia Bang Imung datang kemari. Ternyata silat hebat, ngaji juga dia bisa. Ayah keluarga cuma bisa bilang kalau petik daun mengkudu, petik juga batang-batangnya. Kesian dari tadi po gadis sama orang tuanya udah nunggu tantangan kayak ada gunanya. Ahlan wasahlan buat abang. Ahlan.